Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 macor 5 tarík, 2018. Ónorare Rohingya Mukor TVr hóbor. Hóbor to bekkúno zaibói Mukor TVr namot diri. Foila cúrur mazé ziyán ekkán niki Kamong Sei Ruwa hoódde híyanot mazé uggúa moónimok, biyaraimma moónimok uggúa morigiyói. Sei Ruáingar fiçe uore tulí diyé dé híyanore aññí hoiyúm. Ze niki héçe riport diyé FRR ókcórimu, Lemiu Kedice Ruwa hoódde bóle yíanor nam. Ze niki hotá yían hoór, te nohoór riportor mazé. Bangali ókkole maijjé en hoódde, añára to Bangali noó, añára to Ruáinga. Bangali ókkole maijjé de óito gile eçe añárar decór mazé Bangali hoóde Hindure, tará maijjé de óit fare, Kamong Seikor mazé bicí issá Hindu táa de. Tará maijjé de héndilla óileo fare. Toi Bangali añára noó, Bangali hodin Bormar mazé náiyo, ar aindó notáibo. Ar Hindure Hindu hoó, Hindur namo Bangali noó, Hindure Hindu hoó. Ar Borguare moramorgi hoó, itará Bangali kiyóre hoó, iín tará zane de behétor. Tóile kissú din age Bangladecór inti Ali Hodom Lama intu de asé hái nofariyóre kissú biyaraimma mok ókkol farai óiye de hóbor asé, tokriban 300 foijjonto manúic. Manúic iín Onsebre, Kamong Sei, Onsebre hintu, Kamong Sei foijjonto yiántu de asé, 100 200 foijjonto, 10-15 wan, añctho doccán farar mazé tará milamici goríyore de asé táikke kissú kissú manúic. Te aijja beinna 4 taríkor din beinna 7 baze, 8 baze farattú neille murát giyé de eçe tará háñt zon, añctho zon, maiyafuwa sair zon, morot maiyafuwa tin zon, maiyafuwa sair zon, morotfuwa tin zon murát giyé de eçe taráre hoóde Ruáingaye dóriyóre nohoór, Bangaliye bóle moónimok uggúare maijjé en hoór. Honó attú moman hotá ekkán, ziyánor duara niki honó ekkán wajá ói nofaré. Attú moman hotá kiyólla, moóni ibáre maronor mazé dui kisímor faida táa foribó. Uggúa moóni ibáre maronor mazé dui kisímor faida, hom se hom bicí noóileyo dui kisímor faida ówa foribó. Yá ibáttu bicí sombottí asé dé, héndilla sombottí hotá ibáttu bicí thiañ foicá faiyé harí loigiyói dé, héen ówa foribó. Yá noóile híbattu juanir thale nuaçedde. Ene? Toi juanir thale nuaçedde, juanir muhábbotot mazé de asé, kiyé honór dhoilla juanir taakot matá súiye hísabe bolke héndilla de asé, ei athka mariyóre tará zulumi wagaira gorí maijjé de héndilla ekkán taásil óit fare. Diyan ówa fore. Ar noóile koumi mosolar mazé Ruáingaye mok nomare, Sammuá nomare, noiyó maribó. Kiyá Ruáingar ham hókumot target, mok noó, hókumot. Tóile moge aiyóre feñs dedde, yiánor motolob, yá hókumote taráre hoóbar, yá tará nize hoór, yián tará buzér. Tóile eçe diyan point, moóni híba dargúalla zadde, bañc kaitto zadde, dargúalla zadde, hín héndilla duk gorí há de uggúa manúic. Ó dargúalla zadde, bañc kaitto zadde, tará riportot mazé hoódde hoçé zadde, dargúalla zadde. Bañc kaitto zadde, beinna 8 baze góttu neille. Toi bañc kaitto zadde, muzlumore zulum goré de, híte ar zulum kur. Uggúa muzlumore zulum goré de, te ar zulum kur, tóile te muzlumore hono, ibáttu kissú ekkán nofadde óile, Ruáingatte mok target noó, Ruáingar target óiye de hókumot. Hín, Mok armi ziín asé, iíne yó hoói fare. Yar baade no, itará firi firi, uggúa biyaraimma mok morile, uggúa biyaraimma mok bura, yá naki átiye lati mariyóre mari felaiyé, naki tarár bútore tará tará ziín só háñt zon murát gil, tará mari felaiyé. Tará tará hoijja di mari felaiyé, na honó biyúre tiyúre murár mazé hoto dóilla, háfe táfe januar hoto dóilla asé, kintu kissúye hoñriyóre mari felaiyé, point bicí. Háfe hoñrileyó deri nobasé. Burá manúic, maiyafua burá, kom se kom 50 bosór. Burá maiyafua. Tóile yá háfe hoóñijje, yá noóile biyúre hoóñijje, murár mazé házaró dhoilla januar táke. Eé? Yá noóile tarár bútore só háñt zon asé dé iíne maijjé. Toi eçé bútore honó ekkán wajá yá noóile íbattú biyaram accíl, biyaram mok loi zaiyóre féi diyé goi. Kelaborok bisáiyóre féi diyé, aró kelaborok bisáiye tolottí. Nisottí kelaborok diyé, dicár goríyoré. Toi kelar borok diyé héçe uore diyé wa. Ruáingaye mari baiccót mazé héçe maijjé en hoibólla ari, Bangali ókkole mari baiccót, lekin hál eké noó. Inor honó asú mowang, honó ekkán hazot nuaiyé dé, héndilla ekkán hotá de asé, ítara dóriyoré raikké. Lekin yíanor duara Ruáingar fiçó uore tulí dito saádde, yíanor wajá asé. Muúnti zaiyóre kessú dinor bútore, hoddin dóro, Security Councilottu, Security Councilor ugaça zibá asé, híba nize baze fañssán bidu ana ala dec asé dé, iínor powerful manúic loiyóre de asé, hítara nize baze Bangladec, Borma sair goríbolla buliyóre aibó buli hoiyé dé, ezazot ó faiyé, aibó en hoiyé dé ekkán cis asé. Tóile héndilla cis yíanor mazé yíanor kissú bahana ítara banadde. 2012 mazé, Cokfur mazé, Moónir maiyafua uggúare zulúm goijjé, eén goijjé, teén goijjé buli hoiyóre Rohingya fua, duwá Cokfuror fua, tinnúa mere bazáiye uggúa ziyólot raikké duwáre de asé rofarof fáñci di félaiyé. Mogore zena goijjé, zulúm goijjé eén hoiyóre. Islam hondilla foriskar, hondilla saf. Islamor torika hondilla pure white. Bazai no fare de, hono mikká no baze de endilla. Ar áte suge saiyóre endilla dui daiyóre añára ready ói táki de híin aduyat maze hoda estemal goríyum híba Islamor tortibor bútore no, yá yó ekkán bazaiyóre de asé. Guñça 2012 maze zeduggún manúic tará nuksan gorí fare, hókumotor power, Mogor bol. Yá yó héndilla. Ab ehóno zeto Security Council ottú ekkán cek aibó hoódde, tará dec sair goríbollai, cek goríbollai, ekkán decór hál haliyot saibólla aibó hoódde, yíanor ekkán wajá loiyóre, noiya goríyóre, ekkán yían, yá noóile ibáre maijjé, tará só hañtzon zil gin, zin gil ine, yá noóile de asé ibáre hono háf fúke hoóijje. Héndilla ottór mazé ibá ehón zaiyóre sída sída Ruáingar fiçé uore uçíyóre boóri. Mogor zetará hoóbar, riport olaiyó nohór, zará hoór, tará hoódde, ítararé ar zone hoódde, giya, Musolmane maijjé, Bangali ókkole maijjé en hoódde, hál eké no, yíanor honó point nái, yían bilkúl ekkán cancel hotá aníyore Ruáingar fiçé uore tulí diyé dé, yíanore kiyal goró. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora ya baiththá baiththá hoiyúm hoiyé dé ekkán point. Eçé aró hóbor lamat tákiyum. Gura gura diyan tinan zura dile 10-15 minit ói zagói dé tollai. Hóbor lamat tákiyum, onorattú fúinte ekkán asan ófan. Incállah. Yar baade yó aró diyan asé. Ruáinga saito aibó dé né Mog saito aibó dé. Bormar hókumot kemfot aiyé dé ekkán. Tóile yar baade zaiyóre Ruáinga bahádur ókkolor ekkán mamala asé. Aró héndilla héndilla aró tinnán sairgán aziya point asé incállah. Fottí channelot maze ata saiba, Allah zodi basa raké, fottí channelot tuliyum. Ruáinga hár channelot tuliyum incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Share, like te onorare muúnti hoói der hísabe yíantu goríba.